Le déanaí theastail mise le hisismóirí go dúna nGall chun bualadh lenar Gaeilge ar thaobh maithersa. In nús ó sin, bhí mé géirí níos mó an tíre eáil tar éis dom bheith imethe thar lear ar feadh tréimhse. Is póirt áil an tír í túisceart a chuúna nGall agus is áit a bhád níos ciúne í ná bailíoch lia. Bhí mé bra sásta susa áil ar feadh cúpla lá agus am a chathmh leis an Gaeilge. An níche sin, bhailg an Gaeilge léir le chéile sa fób i mbun chranna. Scéal simúil faoin bub sin, sean stáisiún tréanach atá an, agus le linn chugan na saoirse, scaoil saideoir an am na bratainna urchar ar mar chin seanúcail agus bharr sé. Níor seach ag fanacht ar an tréin. Rialigh fiosúchan ifigiúil gur timpiste a bhí ann, ach níl is go cínte cad a tharla. Beidir buil sé ag brathnú a nús ar fád agus é sona an Gaeilge eáil ag déanamh clóra le chéile. An bhaid dar gion chúisiamar agus hastig bricfast a cearthain. Bhí bricfast a éan a chagan, le hispíní, mushroom, bágún, tráta agus pónraí. Níl sé iontocht na háartarí a chorénos. Tá sé fíorheasar a bheith as an seán in nGall, ní raibh mé an seán raibh mé 7 mbliana arís nuthart ar sin, mar sin ní cuimhlam go maithe ach innéimhíon deis agam cuairt a thabhairt ar cúpla ioncail, cúlcarcha, cúlseisicha agus is deas an nasca chumád leis an Gaeilge. Measam nuair bhíon Gaeilge chomh mór sin is deach a gach na eáil go minic ach nuair aint an deis is deas an rud é thógáil. Ó maidir leis an aimseir is a chódonna, bhí sé ag stala inné. Is sean rún é dúnraí a bhí an úsáide ceolacht na bratainna sa 19 agus sa 20. Amna nuair bhí agla orthú go nionsoch a gcuid naimh de éire chun iontu a dhéanamh ar hasna, cosú leis an bhranc faoi Napoleon nó leis an nearmán sa chéad thugad domhanda. Sa lá tá nniu ann, tá iarsail míleata agus rudaí eile an. Tá Gordíon ann freisin na gcuimhne na naoine a fórbás nuair thuaigh go tómpól in 19 agus 17 tar éis dí míonach Gearmánach a bhuala. Tá litreacha a cheol siad an long a feiceáil. Rud a léiríonn dún go raibh na bringlóidí, buairteanna agus tusaíochtaí céine acu mar atá agan. Postanna, Gaeilge, lánún is a riile. Ar an móthar linn arís, agus bhí ar an stoppa cúpla óir chun brathnú ar álacht na tíre. Agus chun díobh rá leis na huain.
Bhain mar cion bhálan amach an puinte is fuide a thuaidh in éireann. Úsáidse an áit mar stáisiún aimsire agus rinneadh scannáíocht ar thaobhanna de Star Wars The Last Jedi anseo. Ní airne atá milleán gurbh an scanán sin chomh fásach dar nói. Feictar an focail éire scríofa ar an talamh an seo, úsáidech é seo le linn an dearc go damhanda chun eitleán na chur an eolas go raibh siad in airspás na héir, tír a bhí neodrach. Go déibh tháinig ucas arann agus stoppam ar fearns do chopán cafa agus do cheapú. Níos Janie thuaidh méid snámh le mo chóil seisir agus ana chláán, agus ní raibh an tuisce peochasú leis an meánbhar tá mo grá leat. An sin, hispáin mé chean uncle Eddie an sean láthair ina raibh teach mé adó site. Is even star mo hailí a eolam agus bhí sé speisialta a bheits an áit céine inar tógadh iad. Tá sé dochreite an difriocht idir an Ceol a bhí an fadó agus an Ceol tá agat in Inst Eáil, agus tá sé tábhachtach an nasc sin na chuineáil leis an gúra. Iomán mise mo iad agus Eddie go Doire. Bhí CosyEra Eddie an nuair a bhí sin níos thóga agus tá gúbla scéal crackáilte ag go bhaid. Hiúil méid timpeall na carthach ar a bhailí ghura. Tá cáil ar an gcathair de bhór léigear ghura a tharla i 16:08 nuair a chusann an pobal protestúnach an chathair i gcoinne ionsaithe ó Shéamas an Dara, an tíorí catseachach. Tá an scuailt idir na hainteachtaithe agus na náisiúnathe fós le feiceáil go mór. Sa tám sé ar na bailí inis agus tá sé chomh tainte bhaimart an chuí atá sé chomh slíomh túil an seo, sort fecinn dú gachrod ach is even an chathair an méid tá feice am. Ní has bhfuim go méid gachrod faoin bolaíocht nó beidir an stair ar éigeannach atá an gcathair ach tá sé chuileáit le feiceáil tá fecinn na bratacha alíonn ar na bailí agus gachrod mar sin. Ach tá rudí eile le feiceáil súla go dul go dtí na háiteanna sin inis ach sé dochreite. Níl an aimse róganna inneo. Scamanach ach tá muid in éireann. Bhí siúpaí beaga le feiceáil le sráidbhaile na ceardaíochta, áit raibh bruntanas láimhnéanta ar fáil. Tá Doire agus áiteanna eile sa túisceart cáiliúil do na mór ficteoir. Is fuair alíonna é a ligean do phobal smaointí, teachtarachtaí agus íomháma a chur amach, is slí mealtach agus cuairteach.
Is ein rud deire nach rinnemer na cuairt a thuirt ar choirín an allí. Tógach an dún seo sa 10 uais le linn raon an éil. Scris na luchlin ag é a nús ar arm eile thar na blianta, agus athtógach é mar a bhí sé.